Elekshon Santa Kòrsou semper ta djabièrnè, pero e biaha aki ta djarason pa motibu ku siman pasá djabièrnè nos mester a suspendé e elekshon manera bo sa pa motibu di pasada di e orkan Mateo ku eigentlik despues a resultá ku nos a skapa di dje, pero tòg ta tin un parti di Kòrsou ku haña basta awa riba djabièrnè ku ta parti wèst banda abou. Anto tòg achteraf mirá ta bon ku e elekshon no sigui pasobra si no e parti ei di Kòrsou lo yega hopi problema pa e botadónan sali bai bai bota. Bon despues di esei manera bo ta sa bo ta trata kinan djaweps anto nos mester a suspendé elekshon nos a dèt promé ku bo stan òf ora bo stan ta tei e partidonan a bini despues nos a sinta ku nan nos a splika nan tur hende a komprondé anto nan mester a disidí ora ki dia elekshon ta tuma lugá. Anto den kombersashon ku nan a bin sali ku e dia ku mas tabata pa mas faktibel tabata mañan djarason sinku di oktober. P'esei nos ta para aki nan awe, mañan meinta urnanan ta habri. Awor aki nos ta den e ultimo fase di preparashon. Aki rato tur e rekisitonan ku nos tin ku usa pa elekshon nos ta bai transportá nan manda nan WTC. Einan nan ta wòrdu wardá bou di vigilansia di polis. Anto mañan meinta feis seis or e Presidentenan di e diferente urnanan lo bini pa nan buska nan rekisitonan i bai nan urna ku un polis òf un miembro di VKC ku lo guia nan henter dia. Anto e ora ei mañana anochi nos spera di ten e resultado di elekshon aki pa mas o menos entre diesun diesunor pa diesdos di anochi. Manual ku papel ku potlot el a yega bai den pasado na 2002, 2003. 2006, 2007, 2010, te ultimo bia na januari 2010, te ultimo bia ku bo ta ku mashin, despues Kòrsou, Reina di Kòrsou disidi ku ta bai bèk na papel ku potlot. Anterior nos a tin na 2010 ougùstùs papel ku potlot, 2012 òktober awor ki trobe ta papel ku potlot. Tin total 120.450 botadó segun mi, anto tin 107 urna. Anto ya, te mañan niun urna no ta surpasá 1500 botadó. Nos a zòrg pa tur e urnanan tin maksimalmente 1500 botadó. Tin algun naturalmente ta ménos ku 1000, pero mayoria ta entre 1000 pa 1400. Tur hende haya nan karchi voto? No. Esei ta un problema grandi ku nos tin semper ku e entregamentu di e oproepingskaartnan pasobra nos tin un problema grandi ku adrès na Kòrsou. Asina aki ku tin hopi kas ku no tin un adrès ofisial. Esei signifiká ku nan no tin un nòmber di kaya ofisial ni un number di kas ofisial. Anto esei naturalmente ta trese problema pa entregá e karchinan di bota. Anto loke ta pasa tambe èkstra e problema ta ku na banda riba, e parti oost, aña pasá ku dos aña pasá nan a duna kasi tur kaya den e barionan ei nòmber. Pero nan no a duna nan number di kas, anto niun di e adrèsnan no ta registrá ainda na Kranshi. Konseho Supremo Elektoral mes ta den hasiendo un esfuerso pa repartí number di kas den e kayanan kaminda a haña nòmber di kaya pa wak kon nos por aliviá e situashon aki, pasobra si nos no hasi awor aki otro elekshon nos ta bole haña nos ku mesun problema. Wèl, pa nos hendenan ku ta traha na ura, nos tin na urnanan, tur una tin por lo ménos kuater persona ta traha, un presidente ku tres miembro, anto tambe nos ta buska hendenan pa yuda despues di ku urna sera, ku nan ta yuda ku e konteo di boto. Dus un total di mas o ménos un seishent pa sheteshent hende ta enbolbí direktamente den e proseso mañan di elekshon. Pa parti di Conseho Supremo Electoral. Banda di esei naturalmente bo tin un miembro di cuerpo policial y di of di VKC cu tambe ta den e proceso paso nan ta sinta den urna henter dia. Anto banda di esei tambe bo tin enenan di Kranshi mes cu ta henter dia riba pia nos tambe. Anto e partidonan cu ta participa tambe tin nan hendenan sinta na tur e urnanan pa nan controla y check. Entonces si bo conta tur hende hunto pa e ehecucion di eleccion aki bo tin mas o menos un 2000 hende direktamente enbolbí ku e proseso di elekshon.